Ini nga roden irugi nga iba sa papagayam. Daytoy lagip ti NAPALABAS ni pagayam ti nga Wilma iti probinsya tayong Ilocos Norte. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemy, kunada Manong Nemy nga uray sikakit agburburiri. Ngem saan mo nga magunud, ti kayat mo magunuden, duday ta ket saan nga naikari para ken ka. Ngem apay manong, no sa sinupay nagiti patpateg mo, isudamit iti mangikulbo. No sa sinupay nagiti nasingid ken ka, isudamit nagiti mga lilaw ken ka. Manong Nemy, adamat ka di pagsayatan na, tay kunadan, no anya tinekari, ora anya't araramidem, saan nga mapasamak nga para ken ka. Kasuman nga rod Manong Nemy, nga rugyak daglagip ti NAPALABAS. Kasta unay tiragsak ni Ruli idi aklo na konti panagayat na. Oray na napatakder Manong Nemy nga napayes, kadi masadag kanya kat nabiglak idi arakupan nak. Nakalalis tumet, tiya sadag dagi bibig na idi bibig ko ket inamalan na nga ninanam digi ti lips ko. Umuna apan nakaarakop ko iti lalaki nga patpatig ko. Ken panang balis kumet iti dayta nga arakop. Umuna pa nakaraman ko Manong Nemy tinabara nga bibig ti may sa lalaki nga nangnanam kadig tinarumpi nga bibig ko. Saan na virgin pa digi ti bibig ko? Rolly, ngimsi ka, ado siguro digi ti babae nga naramanam. Siksikalaing, mamatik ako makanyak. Sabi ko ay itin ka, karik-karik, nasiksikan tulaing ti lalaki di biyag ko. Uri siyak. Kapatay naklon nakon, awanin ti sa bali pa yung ayatek, no saan nasiksika. Kat numabalin, kasar nga dagos. Numabalin kat kasar nga dagos, kunana Manong Nemy ngimisubaten itinak ka, panangakal kadig iti arakop na kaniyak. Kat balbali wa nagtugaw kami manong. 24 pa lang titawin ko, Rolly. Kat sika, 28 kon. Lumana ta kon. Orayan nak. Baka into nag 25 ba, kuno 26. 30 tumaten. Sa 30 ton titawin na into no. Kayat kon ti makikasar ken koana. 26 tukon tumaten manong. Idi madlaw Manong Nemy ni Rolly ni awang gahim ti kaduami. Nagmemesa ka gahim itay. Uwen, gabutawan ni nanang adanapanan na. Nga madam dumalayang adan to isunan. Nga rin di makadisturbo ka na ta, sweetheart. Talaga mati ako makadisturbo ka na ta. Omeka, papananta. Mabaling ka din nga iyalanok ti danom. Bigla nga mawawa. Sige, tukaw ka nga rin kayalan ti danom. Kinunakat na panak iti kusina ti jak namnamain Manong Nemy nga sinurot na. Idi takarkargak ti baso ti danom manipo di ti pitzer. Idi pagamam tada nangarakop kanyak iti likodak ka. Mabanamatan ang agkan ti tal-tal ko. Banag nga ti tuyak ka makiki Manong. Tadalaga makikiak no iti tal-tal ko ti kisan na. Kat naglanang manin anapahot na ginibibig mi Manong Nemy. Uwan Manong, siyempre ipatpatag ko ni Rolly kat patsyek ni patpatag nakmet. Kat kasla kayat kon Manong. Agkad-kad ti panunot ko ngem tiriknak Manong Nemy kat idurduron na. Nangro na lang arudon Manong Nemy. Idin sa laksik ni Rolly tidakulap na idi barukong ko nga iti dayta nga panang sa nga ilik kang kuha na Manong Nemy kat nabangbang badok iso saan ko ngin suot pa iti brak Manong Nemy kat ni ay ayaman nan nga mas masahiyan di iti doa aman sa anas iti barukong ko. Nagkasagana ka magkasarkan ka. Ito ilang sinong batang kakasar nga sigot, kapatipat-patig ka. Ada ka din ornong mo, ada ka din pangasawang kaniyak. Adan, tinaskan ka tagasawatan. Okay. Ngimsang ko pa kayat nga, adan mapasamak ka na ta. No kasta, kahit mga kasarta, sampay. No sa mo pa yung ngarot kayat nga kasarta. Ipay mo di bagim kanyak. Huy, abi nga sinakruinak.
At nadlaw ko nga dumteng Manong Nemy ni Nanang Rory no. At ni Nanang ko. Hala, at ni Nanang ko sudetan. Wilma, hala, ni Nanang daytan ipatan akon. Ariyaan akon. Anak kon. Disturbo mo't ninanganang mo. Adan tumanin sa bali agundaway ha. Adan tumanin sa bali agundaway. Ngamte ko na Jack pe kayat ti kasar. Gabot ha. Kayat ko pa nga. Ipapas ti panagbalasang ko. Wen Manong Nemy amok nga sanak pa palubusan ni Nanang no manugot taki direta ng imbaga ni Rolly. Samay sa Manong Nemy adara pap ko agabrod. Adamat ka din pagtrabaho ka sales lady nga manulang ti sweldo. Kayat ko agabrod Manong. Dadamat isang singasing ni Nanang kanyak. Kaya't ko nga mapalagdaan kan mapapintas ti balay mi Manong. Gabota siyak ti buradag kada kami nga kakabsat siyak tinabati ti sidong ni Nanang nga nabayagan nga nabalo. Agpapada kami nga kakabsat nga saan nga nakatapugi ti college. Duwa nga lalaki Manong Nemy di kiti inaw na kabsat ko construction tinagpatinggaan da. Kaya di kiti asawa da Manong Nemy kas kanya ka sales lady, waitress. Kaya di medyo adayo dito ilokos itinakay kamangan na. Kat sa jed na nga nagbalay. Isungatak da kami laing kininanang. Kahit numabalin ko na ni Nanang Manong Nemy, ipas nagputagtrabaho tapno mapalagdagan mapintas ti balay mi tapno natalged nga pagyanan mi nga duwa. Ngayon baga na Manong Nemy ito nagasawa ak masapul nga dito'y kami ngagned itisidong ni Nanang tapno sa aming nga mabaybay ni Suna. Irinto ta ni Rolly Manong Nemy kat awam met tinatalged nga trabaho na pa extra. Nagraduan ngagpaiso iti college Isuna. Ngam di namat na irwar ti board na iti kurso ng accountancy. Adamat dikit gundawi nga sumrit ti opisina nga makas messenger lang o hanggang umato ti posisyon na. Pa extra Manong. Agang nga gabutaan muna iti ag-drive when nagbali nga driver iti baysang bus nga para lawag Manila uno lawag Isabela to Manila. Iti maamuan ni Nanang Manong Nemy nga dan relasyon mi kini Rolly nagsan na ay tabay met nang masaan kayo naragsak ibagak nga inakulon ko ni Rolly anak no isitagbaling nga asawam kadawan ti permanente nga trabaho na kaso no laing ang tibiyag yun iso nga naman balin anak agtanang ka lang hanggang gabot kaya nayat mo ni Suna kita ipaimumutin di bagim kang kuwana salamat metam ti dayaw mo anak laglagi pem no na ikari nga saan nga da kayo ken ni Rolly awan tun ti rupa mo isarang mo iti lalaki nga naikarikan ka no saan kantun nga virgin deta ko matimulan ti panunot mo Wilma anak una nga pagdanagan nyo natupelak saan to mapasamak data sa akong tula ipaay ti bagik ti amin ko numalpasen ti kasarmi ili maamuan ti best friend ko Manong Nemy ngay naklon kon ni Rolly maragsakan ak friend naragsakan ang di ba ada planong agabrod sama ko mga ibagbagalata kini Rolly at kahit kung surpresaan kahit ko nga talaga abroad. Ma'am, kasalitak na dyan kasinsin ko Hong Kong. No, ada ama muna nga kasapulan iti katulong. No, ada ama muna nga employer. Sikat i-recommender ko. Ay, nagbeso, gayem. Wen, isot serbi ng nga gayem ta. Tagdinulong ta. Kahit sikawang pag-ipong nga abroad. Awan, kahit ko dito lata. Napitas mo ti trabaho sa bagay permanente trabaho mo siyak nga rod permanente mat kadi ang di mat umato ti sweldo kora isunod nga ko na ngimbas nga siyak ti bagik ti daldal ko nga abroad no tumawag ni Suna si kadir komendar ko
Hindi mo ibagbagano ka kay ni Rolly ha? Bahala ka. At dapat nagigundaway Manong Nemy nga umay nakalaan ni Rolly dito balay kahit mapangka mag-dinner. At nagigundaway Manong Nemy nga wisan ngagboy iti sine. Saan nga maliklikan? Nga agpaot kan napaot iti panaglanang di bibing. Jak magawidan ti ramay ken dakulap na Manong Nemy nga mga prus kada gidi maselan nga paset ti bagi. At pwede gidi gundaway Manong Nemy nga awisan nag-check-in kami ti hotel. At pwede gidi gundaway nga no umay dito'y balay ket awan ni nanang Manong Nemy kaya't nga sumarek kami ti silid ko. Ngayon saan ko nak? Jak pa kayat Rolly, please. Respetaram ko mati kina babae. Respetaram ko ma, ti pangedeng ko, ti karik iti baging. Oraan yan doon ti kay kayat ta, makapagkasar talaki din. Agkasar ta nga ro din, agasawa ta. Ipilit idi ni Rolly ti panagkalay sa amin. At dali gadi kong daway Manong Nemy nga alukoyan nak. Tapno ipaikon ti amin ko kinkuana ngem saan nga nagbaligi. Nagbalinak nga managkedked Manong. Aging kaya padamagayin Manong Nemy ni Kura ngagsapsapol dan iti employer sa di Hong Kong. Limad nga ron nga lakad ko ti papeles ko Manong Nemy. Aging kang ited ni Kura kaniyak ti schedule ko ti plane ticket ko. Anya friend, ingkan. Ala, kaslusan ko na pupuutan siya. Mapadasak midlahin nga tagbali nga DH. Tigtrabaho ti Hong Kong. Kaya karkararag ko sabi ko ma. Tanasing pet tagbali nga employer ko. Uy, nasing pet na kano. Sigon ti gayem ko. Iti Hong Kong. Kasi ka, api nga ngayon si ka ko ma. Siya, napintas pet ti trabaho ka. Anya palit sa pulet. Kasta, friend, agamanak o na kayong kakura. Agamanak, di kan tupulos malipatan. Bigbigang otang ko na yung baganakam ti amin. Si kamat, ano ko magpagserbi ng gayem ta. Kaya, amok mo tinapaap mo. Kasapulan nga, adak aramatin nyo pang palagda pang pamintas di balayo. Kininanang mo, han? Uwin. Katanong kasano lang, akit di malpaskot mo na akong tratak. Baka umanugot akton nga, nagkalay sa kami kini Rolly. Ngayon masapol, napalubusan nakmad lang agsubli para iti tultuloy nga nagpanagtrabaho. Basta laki din matarmaan ko di balay mi. Tapos matungpal ko ti karik kininanang ko. Sige, kahit tala, hindi lang karot mabaling nga ito si Kandot mangitulog kanyak sa airport. Si Manila. Wana, sige, alawan. O sige, hukurag yaman na. Maragsakan met Manong Nemy ni Nanang numampagliday kapatag may santon. Nanang, alis to lang ti komunikasyon. Itan. Alawan na, anak. Ilaglagi pa ma. Dati balay ti priority. Sampay lang nga panagurnong para ti panagkalay sayo kan ni Rolly. O na nga, pagdanagan nyo. Ngam na nga. Ilimad ko na ito kin ni Rolly. Ilimad mo, apay. Tinapipitas nagbakada ka na siya. Uri mamon ng tulangan, ito na dakon sa Hong Kong. Tapay mga min, sigurado laki ding ikawid na. So nga saan nyo pala ibagbaga? Uri ni Kura ka din baga kang kuha nga saan nang ibagbaga. Datay lang nga talot yung makaamo. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy, tayo ti manang i-date manin kanyak ni Rolly. Saan ko yung bagbaga kang kuha na? Ngay ti kabigitan na kinagpamanila kamton kinikura tapno itulod na ko niti airport. Iti dagon daway Manong Nemy alalukuyon nakmanen nga ipay ko kumanti amin ko kenkuana. Numanen umarakop, numanen bumisito. Iba't patik ka na yun ay Wilma. Rolly, agtutur ka. Doha uno patlahin nga tawen. Ana? Doha uno patlahin nga tawen. Huwen, mapalagdaak lagi di mapapintas di malaming. Sunton di pa nagkalaysata. Alam mo, Nori Santa pa nga kalasa. Basta itit mo kanya ka. Intantan, ano to'y? Tagtsakin mo kan? I'm sorry, Rolly. I'm sorry. Talaga ka di nga di mo kayat? Saan ko kayat? Ipatpatag na ka di mo na saan? Ipatpatag ka unay-unay.
Tapos mamatiak ka nakapati pagbagam, umanukot ka. No talagang ipatpatignak mo at respeto ng tiyamin. Kaya't mo ka di nga nga mapilpilit. Siyempre sikat mapilit-pilitak kapag sikat agkad-kad. Ngayon sana tumanukot. Basta sang kwa kayat. Sige, ako maramid ko. Saan mag na siyak ti lalaki nga ipilit ko di bagik no talaga nga di mo kayat. Siyak ti lalaki. Uray tulangin nga sikat mga ibaga no kayat mo. Kasla at dagura na kanyak Manong Nemy ngam amok ngang mau-mau tumatlang dito nga gura na. Idaadna ako dito Hong Kong Manong Nemy duwang aldaw. Sipod dimtengak dito Idi ta tinawag ako ni Suna Manong Nemy. Hello Rolly? Oh, hello sweetheart. Schedule taman na. Hindi ako nag-date. Dinner date. Uri ka sunod ayat ko. Saan nga basta makatayab ngagsubli dito Pilipinas. Anya tiket mo sa wen? Handa ako dito Hong Kong. Anya? Saan gagang angaw kasta? Wilma, saan agang angaw? I'm sorry no inlimit ko man ti amin kang ka. Di na odi nga data. Kabigatan na kat nagpamanila kami kay ni Cora. Ni Cora tinang itulod kanya kiti airport. Adakon, na ito yung may kaduang aldaw. Di ka adakon dito Hong Kong. Kadamot pag nanagam ta, nasihat na kiti employer ko. Kanagbalinak man nga nasihat. Tapos na kasta kita. Awan tagbali nga problema. Tila problema. Kat cellphone laing. Video call. Di pakakita am kanyak, pakakita ka. Kastamat ang gininanang ko, kanti gayem ko. Yung sa kamali, duwalaing nga tawen ti kontratak. Sakto ang bakasyon, sakto man na nagsubli. Agore ka ha, duwa nga tawen lang. Yan no kasano lang, after 2 years, matungpal ton ti kalkalik agumam, maikasarnak ton. Nagtultuloy nga ron ti komunikasyon mi Manong Nemy kada Rolly Cora keninanang wen. Kada damat di gondaway nga medyo marigata na kamang kontak keni Rolly kastamatan keni Cora. At dan di gondaway Manong Nemy nga nalamis ti panakisar-sarita ni Rolly kanya. Ngam kagangay laing deta konak. Ngam pacheck Manong Nemy nga siyak ti patpateg na kat nagasagan ng aguray ka nagbalin nga man nakaawat isuna. Kastamat ka ni Cora Manong Nemy bagbagana nga ganano sak dita. Nagagangay laing nga siyempre ti DH sa kunada. Kan iso namat Manong Nemy nagtultuloy mo tinapintas ng trabaho na. So nga din nakakalikagaman ti agabroad tinapintas mo ti trabaho na Manong Nemy. Sayangan na tagikat. Gabuta, permanente isunit trabaho na. Maysa, galpasan di maysa nga tawen Manong Nemy. Nag-video call kami kini nanang Manong. Ipabuya na kanyak tinagbalinan nga nagtungpalan ti balay mi. Di makatawen nga sweldok Manong Nemy. Malagsid di kasapulan na tinaldaw ni nanang ti panakapalagda ken panakapapintas ti balay mi. Ti family house mi. Kat dakalakit ti pamatik nga umanugot to ni Rolly Manong Nemy nga di tanto nga balay ti pagnaidan minog asawa kami tapos sami nga mapanawan ni nanang. Kalpasan ti duwa nga tawen Manong Nemy kastaunay ti gagar ko nga agawid. Amo ni Rolling agawid akon kastamatan kininanang ken ni Cora agsipud ta ni Cora iti nang ipakaamuak no kaanuak nga gawid tay sungarod manenti umay mangsabat kanya. Iso iti nang itulod kanya kay sugmat lang ti mangsabat kanya ka. Ngaming pagpakasik kan kuana. Sambong ibagbaga ken ni Rolly kahit ko sorpresahin suna. Ken uring na nanang sambong ibagbaga. Sige lang ti makamo. Agora gabong nga ta sikat ti gayem ko. Kahit kong sorpresahin ko lang dananang kastamatan kiniya Rolly.
Yung tiyaga mo, Manong Nemy, tas siyak gayam ti masurpresa. Dahil di sa batan nak, Manong Nemy, ti gayam ko iti airport. Nadlaw ko nga dakal ti nagbaliwan na. Oh, nabaybayan mo ti maging friend. Gagangi day ta. Kasi kahapon, nakaseksiksi ka lang ta, nakabudpo daw. May ti bagim iti Hong Kong ha. When? Sa dinunga ta itati ayan ni Rolly at Yamom. Baka nagbiyahe. Nagtultuloy ti kinad bus driver na. When? Nukayat mo ha, iso paglugaran ta nga gawin. Di bus na. No aday so na dito yung Manila. Ngayon no awan, di aglogan sa baling nga bus. Ninanangay. Okay, matiso na akong problema. Kaduhanan no ka na dyan ka anakan. Naapo ko na siyempre. Nga isot kabalay na. Nasalon at matinanang mo. Di ba? Makikita miso nang nag-video call kayo. Huwag nga rod. Awang problema kayong guhana. Yan ni Rolly. Nakasusulit no ka nga maki-video call. Makibaybuyan at ngam saan nang openan sa camera na. Tsaka mo naapay. Sa mamanupay. Napiapay kayong ka. Alayin ta ka rotel. Agdaretsotan. Pagluganan ta. Hindi kasi ganti terminal nga pa Ilocos sa pagluganan ta. Hindi makadanon akong dito'y balay, Manong Nemy, kas taunay, ti irot, ti panagin narakop, mi kininanang. Hamok nga itanga bulan, nga agawid ka. Ang hindi mo imot imbagan, kaano? Tapos nakapagsagana, kumamat anak. Adaan niya kumatinas kanya sagana yun, ang. Gumatang ak kumait karne, karne. Gumatang ak kalding, tapaparte kinangkel mo. Tapos, pasarapok kang kagat paborito mo ti karne kalding. Samot pa nalado sa amin, Kamot bigat kalimat nga dimteng kani kura. Di into malem nagpaparty ka. Inagto awisan siyempre ni Rolly. Kaap no di kasta kita agiinom kinagpupulutan daritoy. Mag-angngot mang prepare kay matin ti pansit. So muno nga masida. Agpadayak. Abag nga saan kayak manulang. Hansamat siguro magastos din 10,000. Opo, 10,000. Intawag ko na ita, Manong Nemy, Kenny Cora. Ay, baga sa anak nga makaumay, friend. Emergency launay. Ada pa ko kubing kumak. Sinabat ka lang. Niruling ay. Di ka salitam. Tawagam. Sa dino'y tati pakasaraka kini Rolly. Isungar nga tawagan. Ini dahil damit lang aldaw gabot saan ko matawagan ni Suna na panag iti balay na. Nakigtot ti ina naman. Ay, si gagayyem. Balasan ko. Ala, kanupi kasi mangped ka. Ita lang agsapa na. Diyak man makontak ni Rolly so i-mic dito'y. Ada di balay da ni Rolly. Balay da ko na yun? Ay, kuha. May bagbaga kaya? Kasano ko mga balay da Rolly dito ti balay da? Gabot ta kuha. Balasan ko. Ang ko mamakmaklaat. Idilaeng awang pa'y makatawan mo sa Jai Hong Kong, hindi ta agasawan ni Rolly. Kahit yung asawan na, adan asawa tayo nakyo, adan. Adaban may isang anak na. Sunod asawa na. Talaga ka di nga di mo. Nagsalutsudak ka di nga ba yun, amok ko ma? No, siyak talaga nga naikarit nga makaibaga king nga di ka siyak ti makaibaga. Awan ti sabali nga inasawa ni Rolly no saan nga jay gayem mo ni Cora. Saan nga po doon na itanana? Saan nga maaramid ni Cora na ito nga mangagaw kanyak? Itinalaking iba't patag ko. Kan saan nga maaramid ni Rolly di mangisukat kanyak ini gayem ko. Manong Nemy kasla nagtupak tilubong kanyak itinayta nga naamuak. Ngam kayat ko nga tumaod ang tao na mismo ka nagitidwa. Iti kinapudno no anya talaga iti kinapudno. Di tayong balayang agsangsangit Manong Nemy kat dinamag dinanang no apay nanang.
Agasahumad gaya man daruli kinikura. Abi nga di yung bagbakan niya. Imposible nga saan yung amo. Amok anak. Ngamingkad din ko saan kong ibagbagakin ka. Tapno saan nga madadahil ti pa nagtrabaho mo di Hong Kong. Tano na amuam. Baka no saan mo mag-concentrate nagtrabaho. Baka na naan niya pa ititakas sa mapasama ka. Iso nga lading ita ka nakpakawanin na kung saan kuman ngayon bagbagakin ka. Itatanam mo amon, umuritan na mo amon, adda ka matinitoy. Awang ka sa di Hong Kong. Adda ka mga tibay kang kaanak. Lipatin mo ni Rolly. Saan ka ko mga mangimula tigura ka nakuhada. Gabot ay suda tinekari, saan nga si ka tinekari para kini Rolly. Pudno tiguna ni Nanang Manong Nemy ngem na sakit. Saan jak pulos masarkedan tiriknak kahit kuman nga awaten ti kinapudno ngem na sakit manong permi nga nakasaksakit. Jak may ladahon ti sakit na manong. Sa mo ko mga urgurahan di kiniduwa ko na ni Nanang ng tumukno sa dilangit ti gurak ka na kawana. Narukop ka, Rolly. Narukop ka. Kit si kamit kura. At nagayong nalimad nga panagayat mo iti boyfriend ko. Isumat lagayam ngayong kalikagong mo nga makaabrodak tamno na gundaho iyo kini Rolly. Ayop kayo. Alilaw kayo. Nagpupupukak iti seled ko Manong Nemy ti dayta nga rabii lumampay ado digiti sa nga ilik. Tatalagang inaramid Manong Nemy ni Nanang tinang kontak kini Angkel ket gimatang kami ti duwa akalding. Waya gimatang pay Manong Nemy ti ulo ti baboy ket isudan ti nagluto. Ket madamaitan ti panagpupulutan panagiinom da ken pananganda. Nga saan nakmet nga maawis ni Nanang nga rumuar. Iti salad ko tapno nagsumango ka na kitay umay mang sarabo kaniya. Ada ka di nga rod ganas ko Manong Nemy. Idinto tawan ti gagayyem ko, awan ti boyfriend ko. Taiso damat gaya man ti agasawa. Ado nga pa magbaga ni Nanang Manong Nemy yung kasano nga irugik ti banglipad. Kasano? Kasi naong pagidin di panggap ko Manong Nemy nga ang subli sa di Hong Kong. Ngem ko namat ni Nanang nga nasken nga subli aktap no. Iring Pasko ti kontratak kaya sa bali pa nga duha nga tawen. Ken kas namat ng tapdo alisto ka nga makalipatan. Napilit nakmadlayang ni Nanang nga rimuar Manong Nemy ken syempre saan ko may linged ti kinaliday ko karigiti mang sarabo kaniya mang umasidag kanya nga gamyaman ta ato kano tinaisagana. Kapot naman bisinak Manong Nemy. May sagalimisahan din nagtugawak. Ganda. Ni Nanang tinanglabay kanyak Manong. Inikanak ti kilawan na karnet kalding, kaldereta, suwam. Ken dadumapay nga naisagana. Sa naindasar Manong Nemy. Badasar iti lamisahan ngayon ko. Rugak ko man ti mangan idian daw masidag. Hay. Kumusta kan? Kaslasang ka malasin, di ka mamua. Amamunak. Ngam di nagsigurong malagip. Siyak ni Saldi. Bats tayo ti high school. Nagkaraduaran ta. Malagip mo na di naminsan kat nadalapos ka. Malagip mo na di panakaangay ti senior and juniors prom. Siyak di mo nang imalup kang ka. Laslasin ang kaiday. Lasladan nakagit kita ako na. Kasano nga na mo nga adapasken ko nagabuwag man sa Saudi. Ha? Halos harig na nagkaluganan ta. Kasano ko ma? Dinamag naman nung Nemy no, nagluganak ka baga ka. Iso na nagluganak. Kaya kadlangan niya. Kasano nga mo nga paskan dito eh. Nagpaskan ako mamat sa Dibalay. Ang hindi madamag kong adapaskan mo. Ipospon ko langin ko na. Ta sikat umuna. Tayong tumbigat kanyak, tawisang kamay.
Ah, sige. Agkapanghanda ro din. Sige, martiranda kahit kakalang lang amangan na Wilma. Ala. Maganda ro din. Kahit nag-imas na kilawan nga karnet kaling. Sorry ata, inaprapingot uminom. Ano't inom, ma'am? Dito, hard. Maramanak ti paalam. Into bigat, ramanam tumat ti paalak. Uwan Manong Nemy, sumipsiplot ti lagip ko idadakang palayang ti high school. Makulit ni saldi idi kanyak Manong. Arig na nagaram kanyak idi. Ngam gabot na, dakamot pala ti high school, gusto ka saan kong ingkas kaso. Ori na, na asawa mo, awang pahay, nobya. Adamatan asawa na. Ana? Agpatpada ti kasat, Wilma. Saan nga nakauray? Ori no, best friend mo na jay nag-iasawan na. Hamat nga rod, dati saan tapagpadaan. Ngam dati nga garano kang kuha na idi. Karibal ko. Siyak, best friend ko jay inasawa jay boyfriend ko. Kasala ti biyak, di ba? Saan nga isuda tinekari, saan nga da kayo tinekari? Saan ba't nga da kami tinekari? Isudat tinekari. Ket natamet tinekari. Oh, bula. Jakon kayat pwede gayat, saldi. Ket, siyempre, ang subliak mo lang sa di Hong Kong. Ori siya. Ang subliak mo lang sa di Saudi. At nangos kasalayang kalpasan doon ito akong kontrata kahit kuntot nagpurgod di mga sawa. Mabaling ka din ibatim kanyak di contact number mo. Kayan kasama din di Facebook account mo. Mabaling ka di Wilma? Sure, ora itamad lang. Diyan mo Manong Nemy tanakatulong ni Saldi kanyak tikasta ka pa nagsagsagabak. Kinuring sumuna, nagsagsagabak kanumet, kandakkel kanumet tinaitulong ko kenkwana. Noong una tibagana nga, sika kensiyak tinekari. Diyan kayat may tiagayat. Inulit ko mat ngayong baga Manong Nemy. Imidi agpakada, sika kensiyak tinekari, Wilma. Diyan kayat pa'y tiagayat saldi ko nakmanen. Makulit ka. Okay. Sabi ko mata, saan mong ibilang na disturbuak, no tawagan ka. When Manong Nemy imatendar kami met kaninanang iti panagpaala ni Saldi. Kat inyam amunak karagi di parents na kat nagbalinda nga na siya. Nagbalimat nga na siya da kaninanang Manong Nemy nakikitutak iti awagan pakidin di ama ni Saldi ni nanang ko iti abalayan. Ala, opli ko siya ko na ninatatang mo kininanang ko. Tamadi ka di? Kung nakmat kayong kasaldi nga jakon kayat agayat. No ayat, tinang sukat ti pusom. Ayat mitlaing, ti makakas. Ala, agsubliak sa di Saudi, agsubli ka mat sa di Hong Kong. Saan ta kumapukawan ti komunikasyon ta. Anya ti amom, baka makatulong nga para ti alas ito nga pa nakalipat mo. Ito mo nang ayat mo. Kastamit, ti pa nakalipat ko, ito mo nang ayat ko. Numampay para kanyak at nalipat akon. Gabot sa sikan di patpatik ko, Wilma. Allah, si Kamat, man. Sikan di patpatik ko. Saksik ti langit kandaga. Manong Nemy kasla makuldi-kulding met tiriknak. Apekit nga saan. Ani ako matserserbi na pahi no itultuloy ko ti mangipateg kini Rolly. Abe nga saan ko maninloktan ti pusok tapno agragsakak. Baka agpaiso nga ta kami kini Saldi tinaikari Manong. Isong idadako ni ti Hong Kong adamaten sa Jesuna sa Saudi. Nagtultuloy ti komunikasyon mi. Awan tiliwat mi nga diaggawa. Agba video call. Ay nga Manong Nemy nga saan kon nga napupuutan nginaklon kon ni Saldi. At kalpasan ti duwa nga tawen Manong Nemy nagpurgod kami. Kat dito'y Manong Nemy nga nagtulagan minti kalaysan. Malpasan nga maiya sagana dikit imbitasyon Manong Nemy impatuludak. Ti dati nga boyfriend ko ken ti dati nga gagayyem ko. Iti imbitasyon. Kini nagkalaysa kami Manong Nemy imatandarda.
Kat nakaragragsak kami kini Saldi. Nakaragragsak mit ni Nanang tamakita na tiragsak ko. Idi nalpasin ti seremonya umasideg digiti umay mangkablao kanyak. Gabata umay da makiabay nga pictorial. Digiti gagayyem. Digiti gasawa. Umay gayon nakimat sumublat ang picture. Imay nga rod Manong Nemy daruli kini Cora. Congratulations kada kayo. Best wishes. Nagyaman na kada kayo. Rolly, Cora. Imabay kanyak ti dati agayem ko. Friend. Ituloy ta kumatig panagayem ta. Kaya man ha, pagkat nga saan? Ngam sa amin nga ituloy ti panagayem ni kini Rolly. Panagkumadre. Agsibot ta, nakamdo ti mga anak. Ti bunyag iti inaunang anak yun. Kinagpaiso Manong Nemy. Hindi pas nga ikundi inaunang anak mi, kinisaldi, ng anak dagiti agasawa Manong. Ket kumpadre kada kumadren, ti awag ti tunggal may sa kada kami. Ket gapo Manong Nemy taaddo ti ornong ti asawak, nakaipatakder isuna Manong Nemy ti negosyo na, talier. Gabot mekaniko ti asawak Manong. Idin to tasyak iti abay ti talier nang ipasday kakmet Manong Nemy ti mini mart. Adapay karinderya, groceria, ken pagkatangan iti pyesa, huwag Manong merchandise. Naglalaok at pagmeriandaan panganan at paggroceryaan kan pagkatangan kadagiti materyales dagiti agpatarimaan kadagiti motorda patarimaan kadagiti lugan. Talo Manong Nemy dagiti anak mi kini Saldi. May isa babae ken dua nga lalaki. Idinto ta daruli kini Cora Manong Nemy duamet ti anak da. Agproblema da tanumanen tumawag kaniya ti gayem ko. Ay, abo, problema. Ano naman ti problema, Cora? Ni Rolly, ha? Nagsardeng manan nga maneho. Kitsi ka ngay. Tuloy ko matlat at nagtrabaho. Imawamat increase. Nangruna no awan trabaho ni Rolly. Dumawat kanyak. Nagsabol at trabaho ko na. Inom namat, ibarka na namat. Nadamit ni gidigundawin nga. Nga niya, malabsan na tuminom kat matungpa na. Anya, ala Cora, makikat ko siguro, dahil iti dusak na nangago keng ka iti boyfriend mo. Saan nga na siya at relasyon mi? Saan nga na siya at ti pamilya mi? Wilma, kaya umapapalak keng ka. Gabutamok na siya at relasyon nyo ti asawam. Nakaragragsak kayo. Napagprogreso ti biyagyo. Nganda kami. Kaslakain ko pa gagsi na kami. Huwag naman. Hanggang gagsi na. Orno sa inyo pamilyayo. Tsaka mo. Sige nga rin, pasensya ka na ti manakadisturbok. Panang-disturbok ka. Ano da problema kat siya ti tawagak. No at da problema financially, umasadag ka lang kanya friend. Kakaiso na nga nagpindas din negosyo mi. Uwan nga ron, umapapala ka talaga kayong ka friend. Manong Nemy na pasamak ti panagsina digiti duwa. Tada sa baling nga party Manong Nemy. Tada sa baling nga kinandan na ni Rolly nga babae. Idinto tanakidin namet ni Cora ti sabali nga lalaki. Manong Nemy, nagsagasaan dati duwangan anak na. Ay, gagayyem ko, ken ex ko. Saan nga sudat pang panunutem? Ampe ko mga problema am ti problema da. Sa bagay, kinagayaman akeng kasal di na dibteng kanibiyak ko. Insagot na kani Apo Diyos kanyak agraman nagdi talungan nagta. Kata ikarik kang ka agbalinak anapod no nga asawa kinadungungay na. Ikarik met kang ka sweetheart.
Agtultuloy nga si kakinsyak, di kan tupulsaktan. Igserbiyak ka na kayong agina para tinaranyag masakbayan di kita nagda. Iniagdama Manong Nemy pasigan nga professional di kiti talungan nakmi kinisaldi. Idinto tintultuloy mi, tinegosyo mi, titalyar kang kuwana, kang ti minimart kanyak, Manong Nemy. Awanin ti problema mi kanakita anak mi, ta adda amin ng trabaho da. Ninanang Manong Nemy iso ti kaduak dito'y minimart ko. Kahit ako uray isuna, itagbalin nga, apo ko na itituod. Uwan Manong, bakit na isuna? Nandani agot siyan tanan, ang napigsa pa lang, gabot na makatulong pa lang kaniya. Dito nga ron, ti pagkasalita, Manong, kanagyaman ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko ba, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanaginipadak nga nibungeg ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron, nagyaman nga pagaya mo, Wilma, iti Ilocos Norte. Pagayam ko nga Wilma, thank you, iting ka pa nang ibura, iti pagkasalitaam. Thank you, mat ka nagiti amin nga nagbuya, thank you, ka nagiti amin nga nagdengeg, kanatubatan di pagayam yo, ni Manong Yuan Nemy Ruiz, mangibat-batin tinimbag oras, kada kay amin nga sa kapada, babay na po.